I come this far. I come to look back. Holona winga mai al tatou savalinga ia tausanga. Le wa mata le nei tausanga. Ao le nei lava tatou te whaamalolosia. Amene o te ofo stangata e toi whaavaivai. We're too far. You know, it's too late to turn back now. If you turn back, la mako fasia o wa fasia. Tangata la toi give up. Fasia tatou tinga ina. Ia na kon turn back aile. Ao tatou. It's too late to turn back now. We're coming this far by faith. Tatou vi ia ile le tua le malosi fo ina. Ia te otou, ia mai se o le nei e fiafi. Ia tauna ia whaamanuia le atua amene. Mo le atua ile whaaftai. Whaaftai fo ilana o taitai. Mo le avanoa. O maua le nei e fiafi o teiloa. O le afiafi le nei o le toe aso le nei nai moa. O le afiafi mulimuli le nei mai vai aso atoa mai le ile aso mua. Ia o lewo whai ua le nei po tatou fono talo. O lo tatou ia il tatou au tu. Ia na paualala ume whai. O la uvadu valua wha amaka osi ale ulu. Ai, o le tamale sautaya, o ia le whaino ai me umalava. O le tamala le sautaya, o taua ia. O na o ia le sau o le anganga pa ia. Amene. O le fesiri, ai au. O le whaihire anganga pa ia. Ai la o le afionga le tua. So na pauala umea le vadu sia au le whau. Vadu whamaka osi le ulu. Ia le tama le la sautaya. O ia le la kaoa loa pulou. Ia le suavai. Ia na fue maila ia le tatou. Whaalongo atu le manongi. O le umukalo malpatsan. O so le nga pulou suavai. O le umuuru a le sa o le. E fue mai o le umukalo malpatsan. O le afionga le atua manongi. Amen. E manongi le leil manongi o le ola. E ola itanga ta malava. So te lof mbori atua ila whaaftai ni ava noa la apuno meto wau ala usau ni tatou le talo. Lo mātou tamai o le langi ua o le taimi e le toi eise loto stangata e whaia. Aia whailo fina ngalo. Whetalai mai oe i lau upu o lau afionga. Ai whalongolongo lau nuu mai mātou. E o i lau mea whainga ruenga wa tūla i le nei e fiafi. Le tua wana se au na whatumuina, whaatotoaina i lo mana. Ia vi ia o Yesu e whaavavau lava. Amen. Ia te ilolo tato iai le tato au tu ai. Se sue mela au tusi o Sakaria. Sakaria lom ta upu e se fulu. Ore a mauai se au tu ne e fiafi o te iloa o mauai ian. Mata mai lava ile. I le aso mua po le aso sa. Ia se o mai lava le. Ia te lo mauai e tas. O tato ilo fo tato au tu. O le sailinga le angampa ia. Mo le wanga muli. O le sailinga o lo saili le angampa ia. Saili lea. Ona o le taimi ne wa tato ia. O le taimi o le yunga. Walata le afio mai o Yesu. Wata le taimi a le atua. Le la saili ai le angampa ia. I le wanga muli. Ai le o saili la i fafo. E le o saili i tu atu. O le fale le neit. E iai le taimi o iluma. Tatou te o ainu ese ta la i tala lei. Maua ni anganga fou. E whaolaina mo lon fina ngalo. A le sailinga le angangpa ia. O le saili ai to tonua. I to tonua tatou e talesia. O le saili to tonu o le SISDAC. Pe iai ni toa. E tutu mai. Mo le wanga mulimuli. Le wanga mulimuli o te o mai o Yesu. Ta ua yo nga ruenga le ngapa ia le iai nei. E leila le tato wo atu. I la fionga le tua. Se fai tau mai le fai upu mua. Aria se fulu. Fai tau mai fai upu mua. Fa mole i ia. O le atu. To ia Yehova. Ia ua. Ia po le wanga. E Yehova wila. Ma foa ina atu ti munga tele. Mutia. So le vaenga mua na sau. Pe mai le vaenga mua. Ole tato wole atu ia Yehova. Tato saili le tua. Ia tato fesili mua i le tua. Ole
atu o tau ia Iova. O le mea foi nā le o wha manatu ai e le lotu tele tatou komiti au au man laulangi atua. Ia le fono tatalo le vai aso nei e mua tatou i le tua. Amene, tatou fesili i le tua. Te aua tatou fesili sesi, aua te whai al mele o le whai so o mele o fesili ia kui fesili o. O le mea ngai ka o le whai kala. A o le fesili i le tua, fesili al plestene o le ngaluenga. Aua foito te o mai i whai au sini mea matou, waki ngā mako hulu. Aua foito te fesili tai, o ia lelei patou si tai. Wa ua masani ia, ua masani mele o le headache, ua masani so sto inga mai. Ua masani tai, asea, ua filifiria whapitoa ia ele tua. Na amata mai ao, o tai tangaruenga, amata mai, o tai isteke fia. Ale wa supervisor, o Amerika akoa. Asea, tofi mai ele tua ele tofi eses. Filia fa pitol tangata ele tua. Amene. So ask him. Don't ask me. Ala fia filbei. Ola tato watu le mele o le wanga muli. Sa ili ele ngampa ia loto. Ole ele tua mua. Tato fesi ele tua. E mai ele tua le tali o me uma. A mai fo ele tua tali. So le malie le ilo loko. Makua malia, ele ko yaise fa misa, ele to yaise ita, ele to fa peo late ita, fesiri le to le fia fil nei amene. Ele tato. Ora me moi mua, ask the Lord, you know. Gotta ask him. Fesili ile tua. Ona sau ai le o le mau. O le me mua o le purpose ala in tato fesiri le tua. Ina ia ua timunga, sau le timu. Tato fesili le tua, ole le tua, ina ia timu mai le mea. Na se ide wanga muli nga po le let it rain. Ole mea fo, ifa teke alta ko, tele o taimi, ifa tete tato wole, ifa tete tato fesili. Wa ele si taimi fesili to ile tua, ai tu i oe le tua, e valea la fesili. Talua, i lela fa solo mai. O le mea longa lua, e whaia e Yehova wila. O laua sa uni le tua, e li lingi mai ti munga. O wila ia po mea ia tau o flashing grounds. O mea ia wila, le ia ile ea vevela, e sau miti ia le sua vai, po le evaporation. O na aruatu le ilunga fetaui ma le ea marulu. These are the clouds and the wind. O na mauaile o le condensation. Se o leo mea sa loe mai tatou iaonga so ke ofo. O ai ele iaonga wago, o se ele iaonga mua. Ia auma na tusi mai la ia ele so era koe whaila waonga le viafini. A le aonga la ke adu lau whaua fuka o mau maka i le aonga le viafini. E whaia i ofo, o mea whaia ngane biki i aru aku, o na timu mai ei lea. Leo a matana a mai ele atua le tati. Whakua uwa ai ale se verse. Tatalo i le atua. So le atua tali mai ale atua. It's the same verse. Le wa mai ale atua tali. O le vave o le tali ale atua. Amen. Tato whawhetai se atua. Le atua le tato tapua. I whako le vave o le kati. Na wei se aso o uma le atausanga le kali mai ale atua e lau tausanga. A whai ele tali mai. O oila le sikanga ka le koe ki atu i ele atua. Na wei valea tato sit. E leo whetau i lau whesiri, whai whare le lau whesiri, siri ai le atua, te au keu le lei, po eise e meo whare tonu, on tato whesili lo le le atua. Na vai le tari lau talue, le ua mai i al timu, le ua amata na le lingi tinga. Whapeda uma tato, before we ask him, si la fia mea le atua tato. Tono o tato karesia. O tala le asakaria, matua, na fetalai lo le atua ia tani elu, tapuni upu, o le nganga o valoanga, le upu ia o valoanga. Se ia o na pole inga, o ana pole inga, taimi ne utato iai. Na uma tani elu, fa solo mai loa me ta o minor prophet, la to te valo ia le fa na mai o le tama. Ai se o le tama na, fa tau nu ua le valoanga, tama na fa na mai.
Te o mai a malaki. Ne vai mai malaki to sau Elia perfecta. Before le aso tele, le aso sili malam tautia. La saula Elia perfecta. Olo fatau ya Yohane el Baptisto. They're gonna, if I now fatasi, same tupulanga, same generation. O mea uma tutusa le mea la wari tonu e fai. E o foi la le vai tafe o yo tada. Le la unga tamale o Elia perfecta le. O le aya Yesu at the same river. Le na papa tiso ina. Amen. Fa bai fa uta ilea. Tama ima moe le tua natea. Le kamare o sa. Ele fa mai o ia le mo ya tia. O au ia wana o se alanga. Alanga o le leo, le wa alanga le vau. Teu le ala mo le kamare. Le au ngai tia una tatala non se vai. Asia o ia le o yelpa ia. E to wa mea na te ruling ai tangata uma. Amen. Ia na saua ila ia le o ma le temini. O le wa tatala Yohane, apostolo Yohane, tusi leo valoang. Tusi o fali. Na hoti Yohane. Ai su e sa iri po ai ave ia tusi. Te loa. O e mahau. O e to toyo whanau o le fino. E la tau nao e tausi polo a inga le atua. Mata o file mau ya Yesu. O e mahau. Can you say amen? Whapeda umatai le karia. Maina prophets e amata mai ya Hosea. Yoelu se tau de le ia malaki. O la tau na valo ia tama lea. Le wanga mua taimi. A taimi ne o le wanga muni. Le la tato. Na uma fesili le atua ina ia ua. Munga. Le wa batan fo mai le atua ti munga. O mete tele. Whapeda le alanga Sakaria nule Israel. Ai se o le nule Israel. O le nu whainga tā. Whapele e le atua tausi le atua whawhanga le atua. So le a ese mela e o la tau lotu. Le la whamatala e Sakaria. Melo na tolu. Le ua fōa i mai le atua ti munga te tele. Wa sauti munga te tele. So le ua male lemua Israel. A la tau le sa ole le atua. Mena e whaatete a tātou. Tātou ia to tono le kalesia. Vaine te ua maula wole atu se vai. Ua toe ole atu se va. Ese ua makanga malemolo ua ko ole la ile va. Na ei mai ile va le ua va kule vai ua ko ole mai se va. E fa pena uma tātou ken di se amen. Fa pena le mele ile lotu tātou. Mena fa toi. Ua tātou te va vai fafo. O to tono le wanga muli lea. Po le taimi le toi fio mai. O tātou le wa yeile a fio ngā le tu. Amen. O sauti munga te tele. Wa male lemo tangata. Wa tene na feoti wa mali liu. Tele o tangata wo ese mai kalesia. Wo ese mai Israel. Wa mai haile heila siria la lunga i ol maunga. Siria ngā i siria. Wa o Israelu le wa male lemo. Haile o le atana le. O ti munga le la vaata. Le ngata ilea o mutia o le whanua. E muli mai mutia o la auola e a aia Israelu. Aina mua sau me te tele. Tele o tangata ki vapi me te tele. Aile yo o mai whaamani yanga le atu. Can you say amen? Apena umale wanga muti. O tono o tato i kalesia. E alana tui mai tato i tusanga. Tui e pole ate leo lo loto. Pole ate leo lo fatua tua. Be te survivor i pere e. Aire ia ba se o tato e o ti ia be. Amen. E rua tu e su e so rua malu. Ke sia o so ka lo fa sia wa. Ye lo me ke fa pele sia wa. Ko pa wa le o le ko. Me te wa mato wo su e te wa. A te wa uma tu lo na o su e uma lo nga. Ye lo la e mo mama ya fa fe au le lunga. E fiu e fai o le rire o le sunga e Pastor West. No, sunga e Pastor a waka la warira kuskusilima mai o i Washington. E te loa. Muti o le whanua. O muti o le whanua e o laila au. O le ki munga lenga sa mua. O whasusuina i le amen. O na ola mai ai le ole. O la au. E o lai tātou. Fai tau fai poe lua i ia.
Wale ai se leo mamo. O tala le sakaria ya Israel foi mo le tato ko thua. Ole la ile tua. Ale was a sa mai fa man yang ale tu. So le sa mai au wa complaining wo essendis. Tau lo le fai puelu ne auto si la iai. Ole me mo ar fai puelu. Le mai ya. Wa tau tala ia. Wa tau tala tupua. Se tupua vale oi le ngole. Tupua fetso vale la poa le tamare ngofo mai au ka ku i luma ia ku pura o sore wa ngalo so lengo ia nga kere i fo nga ku pu me nga wana nga le lo lengo ke lo kai bi au ka ku i me ai luma wa tau tala tu ke ia fa mai pura thank you very much thank you vai se ka kala mai ia lole ma la vari so fu ne ana wo le so sea o le no fo i Israelu o Israelu e tausia polo inga le tua ala eva vai la alu yo so le ma ngai yo va ma ia yo kupu ma ia le ia au loku la yo la so momo la so pa ala la so momo ai sea la me ala yo ma ngai yo la si va la fai nga si ma ngai yo me ai ya ele apena tato le teno fu tono le kale si ale tu tausi Sabbath ala alu lo la so momo fitofia ni so tato o la wa tau tala bai tupua wanga ngana mai ia fatangata le fai mai la fionga le tua mo me o fatangata e fai maa e fai ila au e lenga ngana ale do tusi mai sakaria sole wa vai ale ya isela se ngu fa vale o le ngofo o le tausi Sabbath o le tu fai ngaluenga il poles fo laile fai ngaluenga Sabbath me foi na wale to esa wo ese si dai le o yo to fia ni so tato wo ese o lo lotu mai de lo le mai se o so wa ma lo si telele kalesia le ni se kalesia assembly ni mai ma lo si sa o le spirit le ale e kalesia le fatulo o e lo me ka o le spirit na le ke sanwa wa unga mai el spirit you know, I went to lessons, you know, the drums lessons. So, fa pe fo ya wari ere amaye kan palau o leo kan palau we amaye le nganga I kongo de galisi. Se ka su el kuspa ia le afionga le tu pe ise mau fa pen. Nothing. O more demon worshiping, they worshiping the devil. Amen. Me foi na le fe ai ka vale solo. Ka wale anga ulu. O tangata lana e tatauna o e va ai fo mai ia la to ma fo fo ale me sa tangi le o sau e mai le stroke ia u stroke sunga la o le ngofo singa la so e fa malia ku so le ia ma lo sau dunga e sau si ma mai o tau tala tu pua le idol speaks no fo isa patio le tu ai alu yo alu le so mua ni se fainga luenga Sabbath wala ina o ese male lotu talo ayo la fainga solid Sabbath o le tu amen lona lua o me tau tala I mea le aunga o le fia fo io stato atu no I mea kaukala I mea le aunga kaukala ya ai mai ke sau ke va vai solo ke va vai solo le ofuolesi va vai idea malea a tato le va ai Yesu amen o mea na tau o mea le aunga o me le se ola o me mo kwale ya nga ele ai ele fa ngau ele ai e sai min ele ngi sai min ya me la o me le ya nga ata o me le ya nga o me le anga o me le tatau na tato va ai o me le tato fa longo ya so le fa longo le alu o pese ia fa longo tato things you're not supposed to watch to see it. Because what you see is what you feed your mind and what you stay in your mind. Our mental health is so important. Why? I have my wakumu
Ngā le mui au ngai whewheau, ngā le wale kele o le mui, kele le complaini, o lo wika so, o mea lea, o ngā meanga. Wale ise hawa ngoe sa wele ngapa ia le mawhawha. Amen. Kau kala I mea lea o ngā. E ngata I lea, e whaitonga whiti whataula haitu. O le kare si area o le neo Israelu sole, e fia wa e atu mbuo mea mati. Ia e nisi o tātou e whai mati ki I a tātou. Te lo pauar ka la pasanga o uar ka fai magic le I don o tato mtanga nuen o le lo umana yo uso fai feau o ke kala ngoa I ka feoki e kala ngoa mai le ka feoki a le me foi e laki ai o le me foi o ke ofo e kala ngoa mai lai o lai lo alo ngoa wa yo wofo nga me ia ai wile o ke le manga o lai spend aku le matching ai out ia stay ia iau, o me foi ngā le ma ia mahau, ia whai tonga whiti wha taulai. Amene. Lato wa aia me tau o me pepelo. Have you ever seen a ghost? He says, what I say to? No, some say more, kele ia iku samo, but I never seen one. Until I came here, saule le mission ai pasta wiri. Kasi vai kolu vanga le angelu ne samusa kanyo kamanga la samo. O mai pe ar ko inga vane ngau choli o vai ko inga nga pori ar wo ki wo fia ka usanga o ki ko inga le no la mi au mari pusi fa ma vale le or ko in va ia me pepelo en vision ditelo tato toe o le te take atu tonu tato kalisi e fa tu I la unga I fafo nga le sia unga la unga they don't understand me. But you, tātou le wa yela fio ngā lea tu. Tau mo le wanga muri amene. E ngata foi lea. Tala mai miti pe pelo hoi sole. Ia, o le vaenga, o le meanga. O miti pe pelo, so wa vaia me pe pelo. Wa fai kingo mai ia meo miti pero false dreams. Ia wa matana sautia apolo, sau satan. O whawhetaia o le ilunga I Washington I so uso a whaole. Whao so leo mkua fia I o satani o mai. Wo vai e la ia satani. O whakuro le I so uso. Ke lo menga o ia o so kango I whamakala ku ia. Ai lima sfurkala I whamakala. He le whapeke whalongolongo fua I lima sfurkala. O na whamatala tu ai la ia lea. Mo meo miti pepel. A te lo e mai lo le lima sfurkala o lau tau langana. Yo anga me pepelo o le tato ia la fionga le tua. E me fa makala ia le o Yesu. Vai se tala tala le wi fa mau mau fa makala ia. Ia mane mele o le fa ma fana fua. A wa tato te fa ma fana tangata ia wo es. A o es tangata. A wa ko ia ko asi ia o ko fa malos. Leave him. Just leave him alone. Let the Holy Spirit works. Ona saua le o ia long time. A wa e alu ia toi sau kala uma. I o ha ma le ha. So o ha u e lima. A ua wha ma whana. A le ar wha ma whana wha ma whana. Ma tua le salamo e lua suma tō. Whai mai o laula au ma lo ua. Lo tō e wha ma whana whana nai. Wha ma whana wha whea. Ona le man tua leo ma moe. O le ko o le pi o le ulu. E seu mai ma moe pe ala kapa ua, pe a se sele ana. Ale lima tamatau, e u ede la au, na ona seu mai ma moe, fuelo, wa sasa. Ok, loa. O le mea na ta tauna fai e fai feau. Ta tauna sasa mkwa, e kau ngā esi al ko leo le ma moe, ma la au fue, ia tanga kai ula vale. Te kanga kale fi ula vale o e kale si. Ai fa afetai. Vai mai le tua au amene. O laula, o le mena ta ua wha ma whana. Ela hurt, mkua ki inga, al mena ta ua wha ma whana. Ta tau na makua sasa vai nganga ele yo ese. Fue, sasa. Wha ma whana. Ese a upo le whionga le tua. Tō te tō e so le ki inga le meari. Ia fitulo. O le mele wo ese I tangata. Ese o vai mai lo kinga inga le meo eselo. So le ka kanga luenga so le pe ese ma faufa. Pa ke kele ngi ku sanga man.
Uma ko isku sang ale wala ko fa popo mai si me. O eselo. Ya tato. Ya mais tato amen. Kelo. Sa uva ya tu ilunga i Washington. Ka yongo wa fe lim se laule. Wingi. So le vele ya pa. Ya lo fa amen. Na lo ma tu ai ilum. Ale wari la kuele ma se fa amen ma. Ha fa pe agulo pasta what too much. I think oka. Vai le vavel fa amen ale wari la tu. Ka wanga sasa. Mai le la au. Foringa mai o ma mo sa tinga ina. E wala ina ese. Ke le o mea te lo tinga ina. E tinga ina le fa anda wale tu. Ai le fa pena o la to la tinga ina. O le tinga ina o ma tato. Ta lo fa sine fa fe au so tai time tanga lo. O tato fa longo I fa mkalanga matala tanga tai. Ke ofo so le tanga ta. Ma o si ma pasta Willie I o ko inga leo ko maka makua o I tatfongi nga o sau au manga lue masato sau ia pasta Willie ya mai ngofo sato ngofo la usunga le ma o mai pak ma o lo ya sias sole e fa yatu ia pasta Willie ko maka ku mari fingi le stin ia o fa longo ku sole e sembe o so mai kia o lo yo fia po ar so fingi mele we kelo koe fai aku longa lua lo pasta Willie ako mak. Ai oso mar finge steke ho ku sa vali aku je sa vali ku me ko maka ya. So le fa long le leo langa pasta Willie. Le leo nga pasta Willie fa longo. So le pe wi lalo king. Ku kwa stak ako lo king. Pe se magic it ko in fa fe au le so le o longa leo nga Epati nga mense me lo unwa. So le fa lo sau ama awama o ke kua kwa ile asonga a wo fia ngimo I fafa vai me halu lo le ako ko de lo pora me o fama e se a me ia nga stadi me la nga se me ia wo ina wale ai se leo amen ya la si de fa uma vai tau mai le te nome ia ki ya leo tato ki ya leo le wanga muri taimi ne yo taimi ole o toe fio mai o Yesu na tua fa longo ya polo inga tu la fono se fulu ale tua I fa mamalu yo sapati yo tato tausia le ngata ile le asone vai mai yo to walo fa tu ya yo valo to tu ma au na se ta hua yo le mele le au na e ni so tato pe wale fi au na ni so tato wale fi au na pe wa au na ave se atole upu tu na le wale au le lo wale ato ma le upu au na pe ngale au la usa ole au ngai fi bole wale I loa pole arko nga wale au na ale kina ole wanga muli to fi ma yo Yesu ta to ye to tono le kale si amene au na mo ta to loto ato mo to nganga to ma fai po sumar fa ta to mua na le sa to mua tsunga le wow ia le fionga le tu to mua ta to ne ia fiaf e vai mea na tolu fo wa I mai le tua ia le ua ti munga po waina po le po wanga fa mai lo ono iona tausanga fa mai ia mai wanga muli e te fa poto ai lau saito malau waina malau suau o lo ta to me na tolu
ole saito, ole fai ei fa mantunga, fai ei le areto, ole waina, ole toto Yesu, ole sua, ole ata ole angang pa ia. O mea ia tolu, ole fai ma fa manatunga ia te otou. Le aita te iai te mi uma, amen. Tolu masina, celebrate tatou lea. Ona ole hele fionga, fai mai hele fionga le tua, amen. Al taua il suau. You will receive power when the Holy Spirit comes on you. E maua o tau le mana. O le ale mana, o le dunamis power. Dunamis power nga le maua umai tatou. Le power le mana le mwhai tatou mwhai me ia. A yeise e kale sia, a yeise se o tatou. Wale to yeise malos. Na ia o le power, le dunamis power. Le ata o sua hu o le angang ia. Na ili lingi e whawina. Me foi na te tua ilunga e tautala e longo fia tangata e tangata tautala tangata ele anga pa ia ma tata ele se anga pa. A tatou yo le kalesia le tua. Tatou de watauna ia ele anga pa ia. Amen. E o la vetofil te utupe fai lautusi na le lau mai report. Amen na train na tatou e ia ele anga pa ia ia te oi ma. Amen. Me na todo tatou te role. Fai tau fai pasuma le lima ia. Leise mea la alaina tato popo le fua le aso a tai au. Leise mea la alaina tele tato mana umia le tele o te. Na isa palai mai ai le atua. Amene, le karesia le konito, karesia te salonia, le e mai ele atua me testa ilo fatua tua toftofonga. A toi sapalai mai ele atua me e tusa mai toftofonga nda. Al tele tato na saua toftofonga pe ia. Kwa le mafau ani e kalesi. O le au ese foni nei ainga. Ma song a mai ai fenge e vai mai a ore ko ingi kama nga. Ore ko ese kama nga o kenge ia la fanga. Au kwa mafa. Amen. A foa I mai ai le tu ale. Tau si tu la fono le tu. Tau si tapati le tu. A mai la awiti lo la welele o manu. Tele yo mea e mana o mea tatou. Foa I mai ai le tu. E te ai foi. Ia mba e maona. Rato atu le kusi leo Jakopo. Apostolo de Jakopo. Ia. Wai le ngona tusi mai lunga, wai le perfetta na tusi mai lunga. O Elia, sa le perfetta le o malaki. Na mai le swafa o Elia, mai le ngole o Elia. A tau mai o Elia le perfetta. Fata tau ia Ioane il Baptiso. Le sa valo ia. O ia le na faalau le ia lo Yesu na usavali mai Yesu. Vai na uma al misiona a Ioane il Baptiso. Fasiotia uma lo na ola avese lo na ulu. Ai amata lo misiona Yesu. E alu atanga te lon taimi. Amen. A toi o mai tusio Jakopo. Wa toi mense mai le apostolo leo Jakopo. Ia le ingoa leo Elia. Ai amai tonua o Jakopo le apostolo mua le na fasioti. Na mua ti akono, ai le ngo ti akono, fasioti ne tongi ma. O Stefano peita o Stefano. Ele o io se apostolo. O ia o ti akono. Peita isa ia le taimi leo le angampa ia. Taimina li lingi me le aso Pentecosto. Sa ia Stefano tuton. Me foi na le wala inga tautala. Tautala I fionga le atua. Ai sea, ona o le angampa ia. E fa pena umai tatou te fa longo atu ia te oe. E tauta e ngai oe le angampa ia. He pushes you what to say. He pushes you what to do. Ai sea, wo o le tatou taimi. Amen. I told mai before he died, le leo Jakopo le apostolo. Na mai ia le ngole Elia. Ai mai Elia, fa mai o Elia o le tangatea. E tutusa ma oe mau. Solo na winga. Mana o Jakopo e fai ata tau mele na fai Elia. Fa tu sa o Elia ya apo. Ma tu taimi o le afi le li lingi ma taimi o paala. Fa pena o taimi nei. Taimi o le wanga muri. Taimi o le sauni atu. Mo le toia fio mai o Yesu. Dei mine tato tau tarsao. Tau I ele me tau na fai. Tau I ele me o lai fai mai a Yesu.
Mena o whiwhiri ai oe ma o te minei. Ai le o whiwhiri a oe angofongofo ma alue moi moi. A la ia oe le whiau. O le a fionga le atua tātou ia. O le ua iai le a fionga le atua. O e to toi o whanau o le fine. O e tausia polo inga le atua. Ma tā ofi le mau. O le ale mau ia Yesu. O le mau ia Yesu. O le anganga ia oe. O le anganga o valoanga. O la tau ia o iai le whatua tua ia Yesu. Ta ua ia o le mena ia te oe. Wa aine te ua. O mamulu atu le mena ma oe. Wa aine te ua sausesi adu ma le mena ia te oe. Nga ngofo ia la ia le. Pe ia le pese e renga pese. It's too late to turn back now. Amen. Mai tau sanga e tolu mbale. Ma masina e hono. Te loa le. Tato seminare en pasta uidi. Le fai mai 2007. Koe koru kau sanga masina e hono le to. O le la tato ko thua. O le tolu tau sanga masina e hono le toe. Tau nu tato 2007. E le fai ngofie. Ai ale mena alaina mai komiti au. Tato tatalo mo le wanga mo le mudu. Tangata ia o le sa ili e le anga pa iani loto. O e toa loto e tutu mai e fai nga luenga le atua. Tau sanga le nei. O tau sanga na toa ia tu mai. E rengi maku a moa. Lea fwe mbele o maku a moa. Nga maku fua o le fua moa. Lo ka u lau langi ako. O le fua moa mele wa i. Ai se whakau fua moa sau whakau ole moa. Ngar kasi pea. Ai sau e whakau wak. Ia si i lima vese si i solo limba. Ma fai solo kanga ma siva so. Ai ngar kasi ngi fua moa ere a. Se ka sengi fo. Ia whakua sake lo le o maku a moa. So le hai. Kasi pea ngi fua moa le. Ia ko fiangi maku a moa sake a kako. Ngar kasi a sa umea nga fai a nga lai. Lai. Faingi mese se fulu vivingi lo le moa. Ai vivingi a ver vi inga o le tua e wangi a ver so vi inga. Amen. No sawa vai tua le ata lai tua. Le ata te lo fai atu sunga le hoa. O ko ala i o ngā luenga. E a fio mai a Yesu o lai ai. Nā tō tāsia e mo ia e whanau noa tō tāsia tātale a misi. Tina ia ahi. A whatu. A inga o le ata lea. E ave ingo fua vea le le ngiusila. Ai rei pu ea lea kai ave le langi. E rei pu ea, e pu e umma ia atau tātou. Tātou te o, sau whangai le langi ma le ola e whaavau. O le ata la na tauna na iema ata ma hinga. Amen. Ne ata na, wa le ata lai tu e ave ngiusila. Ngā ngiusila alai maka. So le, e rei loe le langi le aka le tu. Ia mar fai upu le suma le valu toi tātou. Wa uma foi lá fai muli le ia tolu mare a fatau sanga le la tato ko tua tatalo tato wole le tua fesili le tua tatalo le tua e a mai le malosi a te oi ma wani me la kam fai foi satan si le malo satan ku ia le fili kele nga ka wese o watu le ain na fo watu ya fo la watu se fe au le fe au ya pasta ma se faltua i lunga ka luai ka fa sa problem ma nga sa tani ya alu tato time ye sa vai problem ai wona ya alu tato time so eni nganga mo Yesu no fa ya tolu ma fa tau sanga le ta mai lunga i l'apostolo le Jacob le la ko tu tato this is our last time. O tātou le whatau ai, ia upu ia apostolo. O na tātou le o le feola, ua feo ki umala warila. Before they die, na tatalo mo oi mao. Ia whape nān, tō tātou loto, o le tua malon fina ngal. So leo toi sa, o whatusa o ia Elia. Whatusa oi mao, i le taimi o Elia perfect. Elia perfect, fesiri a i le atua, tatalo i le atua. Tu watu ile tua e tali mai ile tua fa manuia le tua tatou mtanga luenga nefi afia no Yesu amen.